Ndabaramukije amahoro. Uno munsi nje mbabaye, nje mfise umubabaro mwinshi kubera ibintu biri kuba ku bantu bacu. Nje mpamagarira buri muntu wese anyumva. Ndahamagara umuntu ari mu gihugu c'u Burundi, uri mu gihugu ca Congo, uri mu gihugu ca Uganda, uri mu gihugu c'u Rwanda, uri mu gihugu ca Kenya, eka mbere reka mvyagure mbigire binini. Ndahamagarira umuntu uri muri Afurika, uri muri Amerika, uri mu Buraya, uri muri Aziya, uri muri Oceania ariyo bita canke Australia, mwese umuntu wese ufise umutima, umuntu ufise umutima w'urukundo, umuntu ufise umutima w'ubumuntu, umuntu ufise umutima w'ubuvyeyi aze amfashe dusenge, dusengere aba bantu. Birababaje cane, birateye agahinda kubona ukuntu aba bantu bari guteswa. Birababaje cane kubona ukuntu aba bantu bari kwiruka bahunga batazi aho bava n'aho baja, ubwoba ni bwinshi. Birababaje cane, nca ndavyibuka cane, ndavyibuka nkababara kuko ndazi umubabaro w'ubuhunzi. Mbega wewe woba warigeze guhunga? Ukaba warigeze guhunga, ukaba waraciye mu mibabaro n'akaga n'ingorane, ukaba waraciye mu bibazo impunzi zihura navyo. Ica mbere hoho kwitwa impunzi ni ikintu kibi, ni ikintu kibi kabisa, ntawocifuriza uwundi. Ica kabiri, amagorwa ariyo, ama risques arimo, uba uri guhunga ikigomba kukwica, uba uri guhunga ikiri kukwirukana. Aba bari guhunga amasasu, bari guhunga amabombe. Ni ukuri kora ico ushoboye kugira ubafashe, ubasabire. Hariho ushobora kuvuga ati: "Je nobafasha iki?" Basabire, bahe isengesho, basabire. Aba bantu bararuhijwe. Reba abana bato, abana bato batazi ico bazira, batazi ico ikiriko kirabirukankana, impamvu yavyo. Bariko bariruka, bamwe amasasu yabafashe, bamwe babitavye Imana, abandi bacitse amaguru, abandi bacitse amaboko, bakomeretse. Aba bana batazi ikintu na kimwe bazira, ivy'amoko ntavyo bazi, n'ivy'ibihugu mbere ntabyo basobanukiwe, ariko bariko bariruka batazi iyo bava n'iyo baja. Aba bavyeyi bariko barahunga, bariko bariruka, harimwo abavyeyi bafise inda. Ibaze nawe, ndabizi, ndabizi cane kwiruka ufise inda. Hari naho unyerera ukikubita hasi, ndavyibuka cane, ukikubita hasi ukavuga ati: "Ndapfuye, noneho biraheze," ariko Imana ikaguhagararako. Hariho abavyeyi bafise inzoya, uruyoya, baca bahura n'intambara, baca bahura n'inzara, baca bahura n'inyota, baca babura amaberebere. Ica wibaza rero uko bica bigenda, aba bana babo bica bimera gute? Ibaza aba bantu bakuze, abatama n'abatamakazi, bagerageza kwiruka, baranabishobora hoho ntibikunda. Ibaza akaga bahura nako. Vyibuke nimba warigeze guhunga, vyibuke ubasengere, vyibuke. Ndabaza umuntu uwo ari we wese afise ico ashoboye gukora muri ibi bihugu byose, cane cane twe tuva muri East African Community, twokora iki? Twokora iki? Twofasha iki? Udafise ico wofasha ku buryo bw'amahera, fasha ku buryo bw'isengesho, bashireko umutima, nabo ni abantu nkawe. Kuko Imana nimba yaragutabaye ikagukura mu buhunzi, nimba Imana yaragutabaye canke ikaguha ubundi buzima bwiza mu buryo ubwo aribwo bwose, ibuka aba bantu bariko baragorwa muri ibi bihe muri Congo, ibuka aba bantu bariko baragorwa kuri kirya gipande c'u Rwanda, ibuka abantu bariko baragorwa ku gipande c'u Burundi, ibuka abantu bariko baragorwa muri East Africa. Oh Mana, dutabare, Imana itabare, Imana itabare cane. Ndavyibuka cane, ndabizi ingorane zirimwo kuba ufise inda, ufise inda uriko urahunga, ntushoboye no kwiruka, kuba ushaje, udashoboye inguvu zo kwiruka nk'abandi, imisore bagucako biruka, bamwe banaguhenura. Ndabizi cane kuba muriko muriruka ubona bamwe bakomereka, umwe masasa amufata ku mugongo, ukabona yikubise hasi imbere yawe arapfuye. Ndavyibuka cane, birababaje. Tubasengere, tubasengere muvyeyi, tubasengere mukobwa, tubasengere musore, tubasengere nkumi. Hariho abandi mu binyamakuru numvise banezerewe, bishimye, bariko baritwengera, ntibazi ingorane zirimo mu buhunzi, ntibazi ingorane zirimwo amasasa ari inyuma yawe, ntibazi ingorane, eka mbere boba banabizi ariko bakavyirengagiza. Rero jewe uyu muhamagaro wanje ni ukuguhamagarira kugira tubasengere, hanyuma n'ikindi ushobora kuba wokora ugikore. Sengera ibihugu vyacu, East African Community. Aya mahane, izi ntonganya, izi nduru, izi ntambara za misi yose, inzangano zidahera, dusenga Imana, Imana izodufashe. Iruhure aba bantu, ituruhure twese mu bibazo byose bihari. Yamara rero kandi naho mpamagaye ngo dusenge, tubasengere, ego, dusengere imitima yabo, dusengere ntibicwe n'agahinda, ntibicwe n'intuntu, ngo bagire kwicwa n'amasasu, ngo bagire no kwicwa n'agahinda, bace babura n'ubugingo. Reka dusengere ubuzima bwabo, dusengere ubugingo bwabo, hanyuma kumbura Imana niyabyemera ikureho n'intambara, baruhuke. Niyo mpamvu akamo ka nyuma nteye ni ugusabira ubugingo, dusabire ubugingo bw'abantu bose. Wewe wese unyumva, umfashe dusabire aba bantu, barahagorewe, barahababariye, tubasengere, hanyuma natwe tuzokwibukirwa ku byo twakoze. Murakoze.